Hey guys, it's your girl Melodies TV. See, una no vex. It's not because I'm laughing like they want Nigeria or what. The thing wey worry me wey dey funny na say team wey be get lesser point for qualify come beat Nigeria wey be get higher points. The question na say maybe Nigerians dem sometimes una be dey rely on una past glories. Football no be past glory, so na present tense, eh? But e no bad as una don go now. Like I dey used to talk and say, keep clapping for others until it is your time and others will clap for you. Well, as una don go, una just begin dey watch the matches dem, see how e dey play. Na good thing, una wan try una best to reach for the level, but the least wey we be dey expect am na for the team for move una. Ah ah, ah ah. Eagle meet up eagle, one eagle swallow the other eagle. How? Anyway, we dey only run our mop now. Cameroon, we are waiting for you guys tomorrow. And to add, we get information say ancestor be call for wish una good luck for the match, and una dey vex say why they be answer a call. So na that call wey ancestor call, na e don cause the wahala now wey e make am now una no win. Well, una no vex. I feel say people dey used to pray, people dey used to pour libation, say make the gods of their forefather favour them. Maybe na why that una ancestor call, make una favour, make favour una o. And again, una no blame una goalkeeper. Una carry una goalkeeper picture, post am the whole Instagram, make e fine boy. E dey for there na for dey shave e hair, for dey do fine boy thing. Una no vex, eh? Una no vex. Na so football dey. With the least you expect, 1 minute so dey change a lot of things. Seconds for football. So my neighbor, my friend dem, my brother dem, my Nigerian family, una no vex, eh? Na so football dey. I don see as una dey march for kind kind side dem go hang. Una no vex. The football thing dey so, na so e dey. I just say make I come, no, no, I no condole, I no console una. I just say make I come give una shout out, say una just continue for dey watch match. If you never buy the other ticket for go watch Cameroon tomorrow, no mind o. Una see as I dey talk so now. Na so I dey wait for grind Cameroon tomorrow. Their own time too go reach, eh? This thing so na turn by turn. Anyway, sha, una don try una best. Congratulations, all una effort. People dem wey dey fly far and near for come Cameroon for come watch match. Well, una no vex. At least una turn turn, una look place, buy small small thing and carry am go back. Una do una best, support una country, for carry una flag very high. Anyway, e no bad today. At least we win heavyweight champion, we retain our belt, and then they move una, no problem. Una just clap, una just jolly with we, una join we dey celebrate, una forget about that. Make e no hurt una heart, una no vex, okay? Una no vex. Una know say na una girl no, Melodies TV. I dey here for una, una be my people, una no vex, una tie heart. This thing is una turn by turn. No know how tomorrow go look like for we. So we dey wait. Una no vex. Una bye o. Una girl Melodies TV say bye o.